trazedi konsernan lasasina de sa zenn garson la. Mo trouv sa bann kalite krim vreman atros e plis ki kondanab. E bon, mwa, mo ena enn lopinion personel lor ki manier bizin tret sa kalite dimoun la. Me bon, mo pena dout la, lanket pe fer kouma bizin, lazistis va swiv so kour, e nou bizin san pitie anver sa kalite akt la. Nou kone ki ou pe amenn boukou kanpagn lor enn vi senn, linpak lalkol lor nou lasosiete. Be, pa zis linpak lalkol, lasigaret osi, ladrog, le konba ki nou pe amene. E mo dir, premierman, fode tou dimoun sansibilize. Nou ena enn responsabilite personel avan tou. Sak individi, me pa zis individi, me sak dimoun ki ena enn linflians o nivo de lafami, o nivo de lasosiete, epi tou bann lezot akter ki, kouma bann edikater, kouma bann dimoun ki inplik zot dan travay sosial, kouma bann dimoun ki inplik zot dan travay de sosiokiltirel, tou sa bann dimoun la, ikonpri, biensir, le gouvernman, nou ena enn gran travay pou fer pou sansibiliz dimoun avan tou. Me apre, biensir, kouma lotorite, kouma gouvernman, ena konbien bann mezir ki nou pe pran. Par exanp, esey dekouraz dimoun pou konsom davantaz lalkol e pou abiz de lalkol. Nou met tax adisionel lor sigaret. Donk, mo le ki dimoun pran konsians de sa e pa ena abi. E se dan sa kontex la osi ki nou dirsi lalwa an se ki sazi la kondwit de bann veikil. Zordi, nou ena enn politik de zero tolerans, parski pou reponn a enn sitiasion ki ti pe anpire. E la osi, mo kone ena enn tipe kelke personn ki grogne, me sa pe fer zisteman pou lasekirite e dan lintere de lapopilasion morisienn.